Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali teman-teman di channel Ferdian Kalvia. Hari ini hari Sabtu tanggal 4 Oktober 2025. Kita mau update pekerjaan kita lagi teman-teman, lanjutan normalisasi Kali Citarik Bandung Bojong Soang. Oke, bagi teman-teman yang menonton jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Semoga teman-teman dalam keadaan sehat walafiat, lancar selalu rezekinya. Amin ya robbal alamin. Oke teman-teman, langsung saja kita ke videonya. Cekicau. Hari ini hari Sabtu tanggal 4 Oktober 2025. Lanjut lagi normalisasi Kali Citarik Bandung Bojong Soang. Ini udah hari ke-8. Pekerjaannya udah hari ke-8 normalisasi ini. Normalisasi Kali Citarik Bandung Bojong Soang. Bagi teman-teman yang menonton jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Semoga teman-teman dalam keadaan sehat walafiat, lancar selalu rezekinya. Amin ya robbal alamin. Hampir 1 kilo sampai ke jembatan. Gubernur Jawa Barat KDM. Sukses selalu Pak Gubernur, lancar selalu rezekinya.
Bapak Operator. Gali terus. Kok kurang tobrut sih kerukannya kalau kata Mang Encep. Bang, kerukannya kurang tobrut. Kerukannya kurang tobrut. Kalau kata Mang Encep mah. Nah, ini baru tobrut. Pengerjaannya udah hampir 1 kilo, udah mau nyampe jembatan, pekerjaannya. Ini udah hari ke-8